Achouhlai phai di. Akhe dukan pat wo tongnai rao pho tai phroi phroi ro chini meeting thai yo phai ye souhphai man bai ye tre baha ma kabo phi ou chini bromnang Narwai houhgra rao. Chini meeting thai yo phai ye souhphai ha tini ni program no chung bang baluh ya raisa nai ha. Abo loge wo chini work vice president chini Lenikar Halam. Bung khe bo Bakbasa ni, bung pho tini yo hakchaman phai ye ro. Oro masing chang wo nrao souhphai bo ni bo panda wo. Aini kha bai khubai khe ang khakchangmo no yaphaih ou. Mami hing sing khe, tini ro Dasda VDC bazar. Bo le keha proper zaga. Nrao brao joto para para bsing ni lama hamya. Abo dei khe ada le gari kroimo zaga ni nrao phai ye ro souhphaimo panda se ang. Poila wo aini khaphang khakchangmo bai khe nrao no maisanai lamsa ou, nrao no phai kaham pho tong ou. Abo loge wo tini aini khakchangmo bo phaikchang bo ang rimchumo chini ADC haphang ni chini montri, chini sir Babu Ranjan Reang no pho no aini khaphang khubai khe pho no khakchangmo yaphaih sa ye lamsa ou. Abo loge wo ang Jokhon chung no chini ro Kanchanpur ni under wo pho chini youth rao no block committee hing ye snam hing bo ni loge loge yo no chung joto chini youth bai khe ye para para wo thanng ye chini juaing bajama rao no phehnaima bai gule tongmo no tuikhouh tuima panda wo chung para para thanng ye awareness khe ye brao no chung football akhe football jersey rao ri ou. Aboro chung total 25 youth bisi yo thanng ye chung total 55 khan ball bo ye ha. Abo ni pas khan jersey pho no chung bo ye ri ha. Chini Kanchanpur youth ni ong ye. Abo ni lai thanngnai yo je nouh hor bai kham ye baithruh thanngnai rao no sorkar kaham khe nai yamo dati yo chung youth rao ni deing yo haba lama bai chung lai thanngnai yo 37 nung nouhkhong no chung mairang lota akhe blanket rao ri ye brao no chuba khruh ha. Abo ni lai thanngnai yo nouh kham ye baithruh ye sorkar rao brao no kunu je sorkar ni deing yo dabi dawa mai ya ong tongmo no, abo no pho chung brao no mai ya ong tongmo karo chung lai thanngnai yo chini bo je chung no khasarimo je khe chung Kanchanpur YTF bai ong ye chung nouh khongtham rao no chung sak ni je thanng ye nouh khongtham tang ye ri ha. Abo ni loge loge chung Kanchanpur YTF rao je 21 ba 22 ni bsing ni je para para wo je chini je biadi hamya wo mai yag ye hospital kaham wo phai phung mai ya, doctor bai phai malai phini ya ong tongnai rao no chung para para thanng ye health camp khe ye chung 13 ta para wo chung ha ye chini MBBS doctor abo ni khe free yo ong check up khema doctor abo ni khe homeopathic ni doctor tinang ye chung loge yo mthi free ri khaoh phi ye free yo ong check up khe ye nai phi ha. Abo loge loge chung mega health camp hing ye chung tin charta bisi yo ha ye pho doctor toktor no tunang ye program to khe khe ye aro chung program khe phi ha. Jemon Khumphoi, East Bandarima, Dosomoni, bodima bisi yo chung ha ye program khe ha. Abo ni chung phaiphi ha, chini Kanchanpur ni YTF rao saothaimo bai, chini je para para wo chini koi free yo check up kherimo, abo je BPL family 50 bosor ni sahka rao no chung tini bai lasing khe chung total wo 70 jona no chung chosma free yo no ri ha. Bo chini Kanchanpur ni YTF ni saothaimo bai. Abo loge loge chung sara Tripura wo chung no poila ro chini Kanchanpur rao no YTF T-shirt pho baihkhouh ri ou, chung 30 jona no chung YTF T-shirt baihkhouh ye chung abo no baoh ri ou. Abo loge loge chung chini Kanchanpur sub division hospital wo chung Dharmanagar ni district ni doctor kaham kaham rao no tuibi ye chini youth ni saohthaih bai khe chung total wo 14 jona saoh ni mthui no free yo chung brao no yaphaih ri ou. Jate chini bangma nuh wo chung chini kongbara rao hathái hathái ni hospital wo doctor soklai haing khe thoi no ba. Abo mo chung youth rao saohthaihmo, abo bai chung tini yo chung total wo 14 jona free yo thoi donate khe ye chung free health camp no khelai ha. Abo loge loge chung lai thanai je 21 22 ni bsing yo, masing ni somoi yo, chini youth rao para para bsing bsing yo ha ye, chini je bisi nouhkhong chuh ya nai rao, bura bochouh khe tongnai rao no, state state hing pho chung prai 437 khan blanket, akhe 281 khan chung moja pho no baoh ye rilai ha. Ong mi chung bono tre state mate chung joto chini Tipra Motha bai chung tonglai ye, nangkhruhlaimo pho no tonglai ou, nouh tang rilaimo no tonglai ou, akhe chubalaimo no tonglai ou. Are phi pho bo khe chung chini thing yo je chung maimon jora bai bubagra no nai ye chung pho dopha no hamang ta tei yo. Joto suh je chung bo samung tangmaimo bubagra ni hoite di yo se chung tangmai mi. Tre party yo chung dei youth tang tongnaima tong ou, jemon BJP, CPM, Congress, IPFT khe tongnaima. Are pho taoh chung dei khe le brang baihkhouh ye, nijer ni pocket no spai ye, chini lugo proja rao no brang chubai ya. Bo chung pho maimon tong ya. Bo keha chini bubagra, bung no nuh ye, bung pho taoh bung le chini nai tre se lugo proja no nangkhruh ou, chuba ou, bung sa ou chung no. Chung le thanng ha lama le nangkhruhlaima, tuisalaima, chubalaima, bo bai ya khe chung le thanng ha lama phailai ya. Chung le maya kaohlai ha, omo ye chung nangkhruhlaima nang ou. Abo bini kau bai se chung bo tini yo asuh program khe ou. Ong mi poila, je thing tong pho, chini bubagra no no, bung sori chaya pho no dai dai ham ye, juge ni sori kam khe no chung bai juge ni tongphaima, chung no naikong tongmaima, chung no tuidul tongmaima, Isor thing yo, nang joto no pho no, uaingsouh sanaima, akhe ang je pho no, uaingsouh sanai. Akhe abo loge loge chung keha bo chung je taoh wo sa thanng, chung maimo ni sami tong ya, bo keha message ni chung se chung. Tipra Motha ni ong ye, raja ni samung tangnai rao ong ye, bo keha chung message ni se. Chung le khaukchuimo bai, kase ye kaphaimo bai, ong tongmo jora wo, chung ching chung wo, nangkhruhlai ye, chubalai ye, tuisalaimo kroi se hang khe, chung le tre se chung no le bini bai le, kase ye kaphai ye, chung no le thung nai. Ong mi chung thangsa manglai nai. Bangma party asuhlai phai ni dirgho bosor chung no, chung brao no nangkhruh sa ye bung susa phai ya. Brao no ro Tripura ha wo chini, chung no naima ni chini mpha banai ye, chini guardian snam sa phai ya. Are pho, taoh last ye, brao chung no guardian ni nouhkhong ni brouh ni sab ye chung no nai ya. Ong mi bo no message khe chung ang tre chini bromnang houhgra rao bangma kaukma kaham kaham nang no sa hari nai, brao hoite di yo nang tre kaukma kaham kaham bubagra ni, nangmo chuhmo tre samung tangmo rao kha nai. Ong mi aini kaukma no tre no ri ya man no, boro jora wo no. Aini kaukma no kathaoh ye, tei waiha pila no joto no hambai ya phai ye, boro no aini kaukma kathaoh ha, bubagra ayuk lo tong thou, chini Tiprasa dopha ayuk lo thou, khakchang.